Fáilte go dtí Scéalta Baboró. An tOileán Thiar, scríofa agamsa Patricia Forde agus maisithe ag Nicola Bernadelli. Bhí fia a géirí an tOileán dríochta a eicáil. Hai Brazil, béis sin anam an Oileán. Bada leihí go rachach sián. Bada leihí bheith náte cinnt dhiofrúil. Áte cinnt nua. An ihe sin, nuair a bhí an ghealach go cháird sa spéir, déalaí si amach as a leaba bheag. Bhí an ghuí ag fadaíl trí na stráidena beag a cúnga, nuair a thug fia ai ar an sean fórsa cuiach híos ag a gé. Ní a deir ar a bharige, bhí na cric mar a bheith faithí ar an ngagadí amach ón gcósta. Leis sin, hit brat ceo timpeall ar a galín beag. Seo leat ar sa an ghuí, go le. Agus an dríocht a bhí san air á meala, ó máil ina crí féin, chuir si cos ar an uisce. Shiúil si amach ar gach gealaí ag leanúint an tuillis. Léamh si ó réalt go réalt. An sin, stop si. Ní raibh an ach smáil ag bun na spéire, ach bhí sé an. Hai Brazil. Jairí sé níos as a bharige, thó golánta le lasar. Leag fia a cos ar an Oileán, áte raibh an téir ar snámh le ruúin agus rudaí rúndíomhara. Tháinig si anmhatha aisteacha ag Bheaga ó áit go háit. Bhí a fionna ag lonrú, an ngochanna ag bant macala as na cric. Theas si faoi scáil na clocha cuinte. Thuaidh si ag marcaíocht ar thuirim Fhéileachán, agus waithí si cosla a chrí in aice le na crí féin. Amach as a gosláán, tháinig slua búthalaí agus cálíní, iad ag damhsa, ag lúsca, ag casa. Thóg búthal a lámh. Bhí súla gorama aige, cosú le lochán uisce. Níor a bhada go raibh fia ag damhsa freisin. Ghabhsaí si síos go bun na farige. Áte mhaca si, teachtrachtaí, sáte I muidéil, agus óir ag lonrú I deascadán. Ghabhsaí si suas go spéir na híthe. Áte raibh míonta an tíl crochta ar na réaltaí. Chur déanach na réaltaí dá airgid ar a liopaí. Déach fia síos ar an domhan mór. Tháinig si na tithe dáte ar a mála fada. Tháinig si túraoiní na gosláán ag boga amach taobh hirdíomh, agus na báid a bogadáil ar an uisce. Bhí cuairí an sin I ní a baile féin. A rá léihí, thar an ngá gealaí, trí na réaltaí, go dtí go bhaca si ealaí bána ag snámh mar chaibh si sa cheo. Waithí si talamh tírim faoi na cosa a ríist. Déach si siar. Tháinig si Hai Brazil go háird os cionnadonta agus na hoileán eile ag stána ar le hiantas. An sin, plánaí an tOileán dríochta faoi na tonta. Rith fia arás trí na sean stráidena ag leanúint tróir a crí bhig féin. Is níor stop si go dtí go raibh si sláán sábháilte arás ag baile.